Shalom. Uriani Tuhata nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tamado hami pangulani huriata pasahato Tuhamu sude. Damang, dainang, nang naposo bulung. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Atong tapuk kama parminggota di bagasat tikion. Ima minggu pawaluhon dung Trinitatis hasi tolusadaon ni debata dohot odolan ni mingguta say manatap do matan ni Jehovah tuhalak nama biar mida ibana atong tapahibul marohata mamuji Tuhan debata marhite-hite perminggota ditikion marhahohomon mahita. Amen. Tapuji Tuhata marid dehitasian buku ede nomor 417 ayat sada rodi ayat tolu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, ama no palangit do tanoon, amen. Ay namar ngolu dohatan ni debata jala mapakorhon, jala tumajom sian nasapodang si dua baba, jala torus do disirang hosa dohot todi, ring-ring dohot utok-utokna, laos di humidona sinakap dohot na pinikir ni rohana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo na mga rajay dohot na manugunugu hami marhite-hite todim. Asa ukap marohanami manangihon dohot majalo hatami. Say suaton jala sahapon mahatami tubagasan rohanami. Asa say dipay baru ngolunami, gabe maparbuehon habadiaon, hatigoran dame dohot hasonangan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si palua jala sitobus hami. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian kor ina parari Kamis.
Tapuji Tuhata, marede hita sian buku ede nomor 185, ayat 4 rodi ayat 5. Tabegema hatani debata, patujoloni jamita turpuk tu ari mingguon, ima minggu pawaluhon dung trinitatis, natar surat di Heber bidu 10 sada, mamuka sian ayat 8 rodi ayat 10 onom, tajahama mar sorin songonon ma hatani debata. Hinorhon ni hapor seao do mangoloi si Abraham, dung dijou bukas tutano si jalo onna bahen teananna, saut do ibana bukas so adong diboto si topotonna. Hinorhon ni hapor seao do ibana hinomit di tano, naong di parbaga-baga tu ibana, songon di tano ni naleban. Udung-udung do diingani rapon si Ishak dohot si Jakob, dongan na panea di baga-baga na sasadai. Ai di paima-ima do huta namarojahan nahot, napinadean jala napinaulini debata. Lahos hinorhon ni hapor seao do di jakon si Sara gogo manubuhon poparan aralohot tibo ni umurna. Allah haposa di rohana na marbaga-baga hosa. Di baheni tubudo sian nasa sadai, naung mate dohonon, nasa torop ni bintang di langit, nasa godang ni rihit di topi laut, naso dapot bilangan. Di bagasan hapor seao do mate nasida sude, dang sanga di jalo nasida baga-bagai, sian nadao nama ditatap jala di halason, na di parhatutu pangisua jala pai solat nasida di tanoon. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariashon, pajalahi do nasida di parsabuloan. Aud diingot rohana nasida tano naong tinadikon nasidai, sangado nasida mulak tusi. Alai nadumengga do dihalunguton nasida, imana di banua gijangi, ibaheni dang dihailaho debata nasida, na olo do ibana goaran debata nasida, ai nunga dipauli di nasida sadahuta, ido sahatna. Martua do akka nama nangihon hatani debata, nau peopsa jala namangulahosa. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhata, marede hita sian buku ede nomor 370 ayat sada ditaba ayat 3. Sai dijakan Yesus akan mardosai nang nadaw ng ilupe asara tu Yesus sai sudah berdosai, hai dijalan Yesus akan mawas roh. Hurian ni Tuhata nani haholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Di pardalanan ningoluta dang adong hita naya sia dosa dohot pangalaw sion sian pati ni debata. Maradopon akadongata lumobi maradopon debata. Alani di bagasan serep dohot uduk ni rohata. Tasol-soli jala tatopoti madosa dohot pangalasyota di jolo ni Tuhata marhau homon mahita. Martangiang mahita ale amanami na di banua gijang parholong roha situtu marpungu dohami ro marsoba tujolom mangido asini roham tuhami dada alani hati goran nami umbahen na rohami tujolom holan alani asini rohamdo ai hodo Tuhan parholong roha situtu. Ale todi parbadia urupi jala asi roham dihami sodangi maroha nang pikiran nami asa tarpatu pahami mangulahon nasitong dohot nadenggan jala mangulahon hobar tulomoni roham asa taruli hami di ngolunai baru di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen. Baga-baga ni debata taringa tuasan ni dosa. Nunga pola hupasisi songon obun akka pangalaosim. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. KBG ma edde puji-pujian sian paduan kor narwastu. Marede hita sian buku ede nomor 220 ayat sada ditambah ayat tolu. Yesus aku unang mapasok di hapot junang
Datangihon ma hatani debata nagabedalan tunggolunay baru di bagasan minggutta sadarion. Ima natar surat di sada Yohanes bidu 4 ayat 20 sada. Songonon ma hatani debata. Odo patik natajalo sian ibana. Namak kaholongi debata. Ima namak kaholongi nang donganna. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami mangulahon naho bar tuhatami. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama. Tapuji Tuhata, marede hita sian buku ede nomor 200 lalu ayat sada rodi ayat 2. Tuhan Yesus
Sahati dakon maha porsiao tai, songon nahi nati dakon ni dongata sa porsiao di portibion, rap madok mahita. Ahu porsea di debata Jahova, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama no palangit doho tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asia todi parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, nama naon na bernit di panguhuman ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tubanua toru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu hudul di siamun di debata Jahova, amanai pargogo na sohatu dosani, isima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatain nama dok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan sora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian PP GKPI Padang Bulan.
tabege ma titing namasa di huriata dinasa mingguon. Salom, Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tambaan ni tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Naparjolo katekisasi marguru malua, nunga di patupa perpunguan katekisasi marguru malua naparjolo di hari Minggu 3 Agustus nasalpu, ni ihuton 82 halak peserta katekisasi, 85 halak natoras ama dohot ina ni aka peserta katekisasi, dohot 7 halak pangajari katekisasi. Di perpunguan ni disepakati na perjolo, patupaon ma persiajaran katekisasi 2 hari saminggu, 5 ganub hari Sabtu, sian pukul 10 pitu sahatu 10 walu 30, dohot ganub hari Minggu, sian pukul 10 tolu 30, sahatu 15 30 wib, godangna 150 tolu jom, 50 sada hali perpunguan. Napaduahon terlambat ro lobi sian 6 menit dianggap absen. Jala absen lobi sian 6 hali dang boi parsidohot di ibadah khusus naik sidi. Napatuluhon dipatupado ujian manang evaluasi bulanan. Ujian manang evaluasi akhir nih kelas katekisasi dipatupado di ujung bulan Maret, jalan naik sidi dipatupa di bulan April 2020. Tusude akan natoras nih peserta katekisasi dohot mahamu mengawasi dohot mendukung iana kota laho mangarodoti aka aturan dohot disiplinon. Kebaktian penyambutan mahasiswa baru. Puji Tuhan macailas dorohata taringot tu kelulusan ni aka iana kota tu berbagai perguruan tinggi na adong di kota Medan, Sumatera Utara. Songon hataridaan nilas nirohata patupauta do kebaktian penyambutan mahasiswa baru di Huriata Ima di hari Sabtu 23 Agustus 2025 pukul 10.05 WIB. Tema ibadah Arga Doho Huida Nienet sian Jesaya 40 tolu ayat 4a na diuluhon Pandita GKPI Resort Padang Bulan Pandita Janter Lubis MTH. Di acaraon laus adongdo sesi berbagi tips dan strategi sukses di perguruan tinggi na pinasahat ni Bapak Jubel Sitorus ST dohot Ibu Doktor Insinyur Posma Marbun MP. Ta informasi honma ulaonon tu aka iana kota dohot keluargata naunggabe mahasiswa baru asaboi nasida mandohoti kebaktian penyambutan mahasiswa baruon. Namangihut ibadah BKS Paropuan Wilayah 2. Pengurus BKS Paropuan Wilayah 2 manggokon seksi Paropuan GKPI Resort Padang Bulan Sada asa mandohoti kebaktian wilayah 2 sahali 2 bulan nalaho dipatupa di hari Senin Marsogot 10 sada Agustus 2025 pukul 10.05 WIB maringanan di GKPI Resort Pancur Batu, Jalan Jamin Ginting, Kecamatan Pancur Batu, Kabupaten Deli Serdang. Nunga satolop seksi Paropuan Jemaat Padang Bulan Sri Gunting Dohot Sari Rejo mandohoti kebaktian wilayah 2 on. Namangihut muse sidang umum jemaat Tikting Parjolo di hari Minggu 24 Agustus 2025 dung sidung parmingguan siang di Patupama sidang umum jemaat laho memutuskan sekaligus menetapkan program pelayanan Nihuriata di tahun 2025 mulai bulan Agustus 1 Desember. Ruas Natabba mulai sadarion Minggu 10 Agustus 2025 tabado gabe ruas Nihuriata Ima keluarga ni amata sintua asiahaan dohot inatai boru bancin dohot sada boru nasida na maringanan di perumahan River Valley Jalan Bunga Rampe 4 Bolok 40 walu nomor walu masuk tu sektor 10 tolu
Molorodo nasida, jongjong manasida. Mau lihat tema, hundul mahamu. Puncak perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia dohot donor darah. Hari Sabtu 16 Agustus, ima minggu parpudi ni perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia, patu paundo kegiatan donor darah dohot pembagian brosur selebaran kesehatan di gereja tahun bekerja sama dohot Palang Merah Indonesia. Akana berminat gabe donor darah asa Roma nasida tu gereja GKP Padang Bulan sian pukul sia pagi sahat tu pukul 12 siang. PA bulanan sekolah minggu. Di hari Minggu Sadarion 10 Agustus 2025 pukul 10.05 WIB di Patupado PA bulanan sekolah minggu napaon nopon di bagas ni Jire si Pahutar anak ni amata penatua Arswendo si Pahutar inata Boru Tamba di Komplek Kota Mandiri Bekala Klaster Elais Blok N nomor 70. Nasoboi langsung rotu inganani asa marpungu di gereja pukul 10.04 WIB jalarap borhat dohot guru sekolah minggu. Songonima tikting ni huriata di mingguan laho manomu-nomu hatani debata Marende Mahita sian buku ende nomor 124 ayat 1 sahatu ayat 3. Siraham godang basam tu diau alai di basasam roda siraham tu surga Pasadarota martang yang mahita. Mauliate situtuma rohana mediho ale debata amanami marhitih tenakmu Yesus Kristus Tuhan nami ngamangalihon partikian na lehetor dihami laho manangihon majalo hatami. Saya ajari mahami marhitih wasom tod di parbadiai asa terbaik kami mangatusi hatam dohok denggan jala margogo hami di nama ngula hoca asi maroham di hami ale debata amanami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amin. Shalom. Ora semadita saluhutna ta tangi homma hatani debata dihita di minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dong trinitatis na dienetsian buku pesalmen bidu tolu puluh tolu mamuka sian ayat 12 rodi ayat 22 pesalmen tolu puluh tolu ayat 12 rodi ayat 22 asa tajahama marsialus alusan
upuk kasihan ayat 12 songonon mahatani tuhatta dihita. Martua ma bangso na mardebatahot Jehova bangso na pinilitna laho ainonna. Manatap-natap do ibana sian ujahan ni habang sana do paksude pangisi ni tanoon. Ibana do majadihon rohana sida sudena, diatoy do sude pabayanan na siday. Ndada hinadayak ni parangan pamonakor raja, ndada hinatibul ni gogo paluahon na begu. Pangalesem do nang hoda panupahi, jaladang hinatibul di gogona paluahon ibana. Idama, say nol do mata ni Jehova tu akka na makabiari ibana, akka na makalunguton asini rohana. Asa di palua to di nasida sian hamatean, jala di pangulu nasida di haleon. Say di halunguton rohanami do Jehova, ibana do panupahi do lobu-lobu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tuguarna nabadiay do hami. Ay pasonggop maasi ni roham tuhami ale Jehova, hobar tu pakalungunuton nami diho. Ido sahat na. Nakabay odola dihita nya di harotas taon say manatap do mata ni Jehova tuhalak na biar mida ibana. Alam mo manghitot tu turpukta surato disi say nol do mata ni Jehova tuaka na makabiari ibana. Say nol do mata ni Jehova, mata Tuhan tertuju. Molo dihita halak batak, molo idokol 00, dakolam manata be songonon, ale patik pamereng nai, kan ini di mana? Patik tertuju di mana? Taringot tu mata rupani, bereng-bereng, hado taringot tu mata. Ragam do tutu kemampuan ni mata ni akana mangulu aka namar mata rupani. Songon dihita jolma manusia idokon akana maloi rupani boido si malolok tahun boido mata tahun ima mabedahon 10 juta warna. 10 juta warna. Anggo paling warna ahamate na buhu bereng warna merah per 100 ribuan. Anggo ter 00 do tu panikan tertakas do huide. Malah warna hijau do tersonda kaur do per 1000-an kan. Macai takas alion de 10 juta warna. Udang binotobe hebat do mata tau di bait Tuhani. Alai molo di badiko mo se tu binatang tahu contohna rupani lali mangna elang. Bedidokot disi walu halidu mengkat dope sian jolma. Mata nilali. Tarban nilali do mamereng dek na adong di bagasan aik ima ala ni tajom ni pamerengan nai tajom ni mata nai aledak sedia do pe molo tabadiko tu raja wali dedokon napade di si ima molo raja wali macet tajom do pamereng nai tarbah ni raja wali do sia jarak 30 meter sanggijangan lahomar nida satuan nanang si alangon nanang si watonna mamereng bagudong mamereng mangsa kan geleng do satuan ale terbereng do sian nadao ngajagoi jago le mola ni badikom mo setu bidorang tatu sudah bidorang masih kenal bidorang ya bunglon ya mola tabereng tu bidorang imana saya lo mergeti-geti sisi non ibana dakolat tu tajom na ibana mola bidorang ale didoko desi boy mamereng 360 derajat dangadong nahulip di ibana. Mula pola boy mamereng 360 derajat. Jala boy do asing nani idani si habirang asing nani idani siamun. Si habirang boy ibana tu gijang tu toru na siamunon boy ibana marputar-putar. So oni wah jadi direkam ibana do sude. Nunga jagon yan. Ale adong do penau boy siya ni bana. Ima gora udang.
udang mantis, jenis udang mantis di na bagas. Moloon bah, ujago do pesian bidorang nakaning. Danga dong na boy. Kaliling marputar mata non boy, songon kamera na boy marputar-putar buting. Jago-jago idaw. Alinin naroha matutu ya. Dakolani. Iholan na binoto ni Jolma dope. Akanaso binoto ni Jolma, totu gudang dope aka binatang na mempunyai kemampuan halobian taringo tu matanay. Jala longang do ibadisi selaku Jol marupani boy songoni matanya ka binatang sinakin. Ali odo naneng sidohonot tarupani jala odo naneng hati dakonota molo pe jago akan naginwaran sinaking jala molo pe jago si malolong taong boy mamere membedahon 10 jatuh warna ali dak sadia dope martibakon debata na mangalehon kemampuan itu hita jala napuna kemampuan ni jala posdor haku disihu haporsyai doi na adong dihitaon hola sapeltek dope. Holan saotik dope. Isarana song tata na dope. Na adong dihitaon. Lobi siya ni boy dope. Adong dope rade di debata. Asa ido di hati dakon par pesalmen di bidu 130 sia ayat pitu tua lidokot disi tung tu dia ma terbaena ulah marado pontodim jala tung tu dia ma terbaena homa porus marado pon bohim tung sura manaik ahu tu banua gijang di sidoho jala tung sura hubahen banua toru podomaku idama di sidoho nang di banua gijang nang di banua toru inganan di hamatean tung di sido lapatan na di sita ida danga dong natuk na boy mangodingi mata ni debata lahom marnida saluhut na adong di hasyangon na adong di portibion dadong na boy mangodingi dadong na boy makolupi sian matana sian parnidaan Hurian itu hatta na pinarhamal ito ta Jesus Kristus. Trupuk ta sadarion. Di paadar do tu hita pabahenan ni debata marnida tu hasyanganon. Marnida tu hita. Jalam lo ta parohad di si tabereng bibelta. Di do di si manatap-natap do Jehovah sian banua gijang marnida jolma manisia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana sude pangisi ni tanoo. Ibana do majadi rohana sida sudena di atoi do sude pabahenan naside. Keterbatasan ni bahasata bahasa Batak rupani dangboy dibedahon na adong di hata Heber sina. Manatap-natap do Jehovah sian banua gijang. Molo di bahasa Indonesia terjemah di bani si memandang. Ima terjemahan sian hata Heber nabat. Hatri nabat memandang manatap-natap atar ubu do peon tu hata Heberna memindai melihat ke bawah mamereng secara melebar soni bana. Ya, secara meluas manatap memandang. Ina parjolo. Duhina padua di doko disi marnida jolma manusia. Terjemahan bahasa Indonesia dokon melihat sian hata Heber raah. Melihat secara harafiah ibana. Mamereng songonau mamerek kamu. Ya, mamereng tu gejang ya. Ini bana. Marnida. Marnida ise marnida jolma manusia. Di doko do besi manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana. Bahasa Indonesia memakai disi kata menilik. Terjemahan sian bahata Heber sagah. Dilapati monima melihat secara sempit. Mengamati yang terkonsentrasi mengamati dengan saksama. Jadi dah songon nama natap-natap na parjolo ibana, tetapi dia menilik. Di berek soni macetakas ibana.
fokus kepada satu tujuan. Jadi songono halak nama pakai teropong, siani di bana mamereng guti, oh, itu nani dok nadi si manatap napa dua honi. Jadi dah kolan mamereng, di bereng tusan daw. Dengin apa to di doko di si, ya, diatoi, ya, diatoi do sude pabahenan nasida. Nah, hata mangatoi di son di bahasa Indonesia terjemahan di bana memperhatikan. Terjemahan sian hata heber bin. Lapatannya di sini memang untuk memahami, mengamati, memperhatikan jalapas nih di terjemahan hata batuson diatoi, diparateatehon. Nah, artinya di sini molota parohahon dasai hola sahali par pesalmenon lah patorakon pangaramotion ni debata marhite parnidaan nai. Daksa hola sades, daksa hola dokon manatap do Jehovah, manang mamereng marnida daw. Ale pola do di paulahula kibanin si manatap do Jehovah, marnida manatap di atoy. Adong opat istilah na dipakai molota bereng di hatay. Lapatan na aha, bahasa kon pola opat hali, bahasa pola kon opat istilah na dipakai di si. Asa marhite padohani dapot turohat tamatutu nagabesada panidangion doi dihwaso ni debata napatu pahon haluaon tujolma manusia sada panidangion doi lao madokon na rodo debata tutonga-tonga ni manusia na rodo hadirionna di tonga-tongata marhite nanidokna di si manatap marnida mangatoi. Debata na manatap pita, debata na marnida hita, debata na mangatoi hita, ima debata na mga lehon haluaon, debata na mga ramoti hita. Dia adalah Allah yang maha melihat dan sekaligus Allah yang maha penyelamat. Atong di bana do sudi huaso di bana do gogoi. Dang terbain ni debata lo patur molo dang adong di bana huaso do gogo sinake. Alite da di so damang dainang na pinarhamal ito ta Jesus Kristus. Di pahobar par pesalmen do hadirion ni debata si palua par gogo na suhatu dese na suhatu dosa ni ima tu pangalahon ni jolma na adong di sisik ni tanoon. Pangalahon na so dia, ima pangalahon ni mga sahon hinadiak ni parangan ni raja. Na mga sahon hinatipul ni gogo, dohot mga sahon hinatipul ni hoda panupahi. Pala do di dokon ibana di situ tu. Dia isaplo nam tajaha. Ndada hinadiak ni parangan pamonakor raja. Ndada hinatipul ni gogo paduahon na begu. Pangaletsem do nang hoda panupahi jaladang hinatibul ni gogona paluahon ibana. Na jolo moladong di sada raja na tulodeng. Moladong di bana imahwaso sinakis sebagai raja. Adong di bana gogo aka parangan aka prajurit na rupani. Jaladong di bana hoda na macay jago yang tangkas di dokordisi. On nama dipakai rajai, on nama dipakai sada bangso laho mamorangi aka bangso na as. Asa molo di padomu na tolon gabi bodo honon sada jamina doon dinasida laho monang di parporangan laho malua sian parmaraan untuk meraih kejayaan. Molo di badi sotolu alesa sitong na molo tasiganti do tutusian hata heberna hola dua do nani do na disi ima khayil dohot koah kuasa dan kekuatan parangan dohot gogo sinake na duon molo adong di colma huaso dohot gogo nunga di ibana nama sude. Mola dong di bana huaso dohot gogo.
on nama di pangasahon di tonga-tonga ni nguluna. Jala say dirip po ibana do. Boy ibana mangarajay saluhut, boy ibana manaluhon nadong di hasyangan mo. Dakolan na jolo saha tunwaing ido di pangasah kalak. Adong di bana huwaso, adong di bana gogo nunga sonang ma di bana. Ahado huwaso, ahado gogo on. Boy may do honot taon ima kehadiran ni huwaso dohot gogo di patudu sumayema ya boy pasukan militer akatetara. Boy ima kekuatan ekonomi, manang kekuatan finansial. Ya kana godak kepeng na memang jujutan do marlomo-lomo ala di dirpibana hepeng nai boy mangatur jolma. Jadi benadong padoan hepeng do na mangatur negaraon. Mola dok kepeng ape boy diatur, mola dok kepeng do kapulda pe boy do diatur, mola dok kepeng do presiden pe boy do diatur. Itulah kekuatan dari finansial, kekuatan ekonomi. Ipe gabe sada huaso di, gabe sada gogo nadong di jolma. Adong na mga sahon militer. Aka ala-ala canggih, perlengkapan canggih, senjata canggih. Molado sada negara na memilikon, totu gabe negara si habiarad doy. Adong do mo sena mga sahon sebenarnya informasi do teknologi. Siapa yang memiliki informasi dan teknologi, maka dialah yang memiliki dunia ini. Alana lomo-lomo na nama laho nabagi informasi lomo-lomo na nama memakai saluhu nai marhite teknologi na dong di bana. Saluhu nai bodo honon aka kehadiran ni patuduhon kuaso dohot gogo sinakid deui. Asa mola dong dihalak kuaso dohot gogo sinakid jala dipake dak tudalan nature ima sikap mabarbar. Jala ima bocor ni hinamago di hasianganon dohot di tajol maon. Masama aka ketidakadilan. Masama dot aka penindasan. Masama dot eksploitasi alam yang tidak bertanggung jawab. Manegai aka suasuanan, manegai portibion. Jala hinorhon ni dakola portibon nasiga. Ale dohot jolma nadong di portibiope. Sude namarhosa dohot do sega. Dang tarbay belubang dohot marhosa. Ya. Alani wah polusi namacay ngeri naing dihitaw. Udara tidak bersih lagi, air tidak bersih lagi, tidak ada yang steril lagi. Si panganon apalagi bereng ode bana ias le sudinay nunga terkontaminasi. Alani gogo dohot huason yaka namalo aka parhepeng aka pejabat sina. Nalau tede di soda mang dainang na pinarhamal di tota Jesus Kristus. Nalau tede di soni maneng do rajumata ia saluhut huaso dohot gogo isa sitong na siar debatado jala si leolehon ni debata. Sula nai. Gogo manang huaso sa sitong na siar debata jala si leolehon ni debata. Jala di hati dakon Yesaya 40 do di madok. Ibana balik mangalihon gogo tu naloja. Jala di pargogo situ tu akka naso margel. Aleni na perlu si rajuman ni rohata. Marhiti hatan itu haton. Na ikut do pakyota gogo do tuasoi hobar tu halehetana memakai dengan bertanggung jawab. Asa dada gogo manang huaso na adong dihitai na tau si pangasahonoton. Alay na tau si pangasahonoton ima debata na puna jala silehon huaso dohot gogoy. Gogo manang huaso narong dita nalaw salpu doy. Didokot disi pangalesem do nang hoda panupahi jaladang hinatibul ni gogona paluahon ibana. Manang bohape gogota, manang bohape huaso nadong dihita. Ingot ma dang natuk aluahok kita. Holan debatado natuk aluahok kita. Songon dia dohita mo se laho marnidaw. Songon dia dohita lo mameop tutonga-tonga ni ngoluta.
songon dia do hita lah mamake huaso do gogo na siat de bata. Bisoma ditogyo di hita, ditogyon parpesal med do hita ison ima marhite na makabiari de bata. Asa makabiari de bata ido nagabe unok jala ojahan ni haporsyota. Datung gogota, datung huasot tanadong di hitong. Alai holan makabiari de bata. Biar mida de bata ido unok jala ojahan ni haporsyaotai. Mola dong di hita biar maradopot de bata. Ditogihon biar maradopot de bata do hita laho makaholongi debata. Biar maradopot debata do manogiho kita laho mangoloi ibana doho dengga. Molo tajahan akin truput ni pistelta. Taida dari si so dia si Abraham. Ya. Nagabesa tia ibana porsea do ibana. Nang pesatu ari hama matena dang didai ibana nani baga-bagahon ni debata tu ibana. Asing sian anakna imasi Isa. Ale porsea di bana satu hama matena porsea. Wasa porsea bana ala dong biar maradopon debata. Asa ditiki disuruh debata ibana lahu mamelehon si Isa. Inorhon ni biar sinakin di pasahat ibana do si Isak tu adopan ni debata. Oh debata. Asa biar nama kabiari debata biar maradopon debata. Ido nama nogihok kita. Manogu-nogu hita gabe roha marpangului mangului hatani debata. Marhite biar maradopo debata sonohdo nakin ido nagabe ojahan di haporsyota dohot ha uduhota tu debata. Alani dihita saluhna dongan saporsyon ni penarhamal itu atta Yesus Kristus. So dia do biar maradopo debataon di tongah-tongah ni parngulot. So biar mamereng begu do. So biar mamereng inganan na songe do. Pola marsisir ulutta mamereng molo ta lewat songo ni. Manak songo biar mamereng ulok mungkin ate. Mamereng babiat. Mamereng akan ngiri-ngiri film-film horor biar sonido na dipangido sa kita. Tatu daw. Molo biar si songoni justru paholako kita dosian ibana. Molo do kalak na biar tu ulok laksoli mamereng gabar dulu pedangu dia apalagi ro mamereng ulok na mangudu. O lagabar na penget termarlojong ibana. Mula dong halak na mabir tubegu la soole mga liwati nahulog pulom dang ulo sa halak na. Ipaholang ibana do siyani. Hamamatek ko to si paholang diri. Dada biar songoni. Alay biar na pinangido ni debata di son, ya. Biar na pinangido debata dada na laho paholak ko kita siyang ibana. Alay ditugyo tu hita biar marado perdebata justru pajonok kon hita ro tu iban. Jadi di gobaron parpesal medui marhite pardohan nanidok nabuti saya dihalungutun rohanam ido Jehovah. Ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Jadi biar mida Jehovah nama kabiaribana ima dos may halak na makalunguton asin ni rohana yang merindukan kasih setianya makasiholi asin ni rohani debata molado kalak na masihol manang malungun ang madaw kan lam dipajono molo masihol hoy nang tu anak komu dang gabe madaw alay ro mangibati jabuna di pajono molo ado kala na mardongan rupani masihol molo dak tarbay nalani jarak pinoma mar video call alani kecanggihan sodnari asal mawida bohimi nungatong sonang rohaki marhiti-hiti video call petaho nga cukup be olani ido nama sama
Alani odo na dipangido siya kita rohana makalunguton debata rohana makalunguton asini rohana ido hatarida sa sitong na makabiyari debata. Asa boy do honota halak na makabiyari debata dada songon halak na maranganangan makirim na suada. Saya hola dia ngato buti songonod do songonon manata-nata tu gijang. Ale dah dong tindakan. Merindukan Tuhan bukan hanya sebagai hayalan begitu saja, tetapi merindukan Tuhan justru menuntut tindakan datang kepadanya. Merindukan Tuhan, merindukan kasih setia Tuhan, mengajak menuntut kita untuk ditarik masuk ke dalam. Asana makalunguton nasini rohani debata dada makirim na suada alai makirim na adong sian debata. Makirim na tarida, makirim na jelas digohi debata. Asa ido di hati dakon Jeremia di ede adung-adungna bidutolu. Tidak kondisi aidang marpacohotan asini rohana mulak rata doi tahe ganuk sogot godang matutu habonaranmu. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya, selalu baru tiap pagi besar kesetiaan. Ganuk manogot di pai baru debatado asin rohana. Ganuk manogot di pai baru debatado asin rohana. Asa na tahalungutoni asin rohana na tahalungutoni dada makalunguton na suada. Ale makalunguton naong adong naong di parade debata di jolota. Dang hehe do pehita siap pedomata alai asin rohanai nunga di parade. Abe nahurang dihita namar debatahon Jehovah. Dang ada nahurang hati nang dung harade. Dus mesok kalak sodungo dope arapa pagi na nunga di parade. Ahana sosonang namang ulo nate. Ola dungo hita rade sarapan adong kopi adong si panganon sonang roha ilam mo sedo uang saku senang sekali. Asini roha ni debata totu lobi siane. Ganuk manogot dang marna sudah ari-ari tanah tahu sudah do alai asini rohani debata dang olo sudah. Asa digohi do pakirimoton digohi debata do marhite-hite Yesus Kristus anak. Asa boy do honota Yesus Kristus do hagogok ni asini rohani debata na mangalehon pakirimon na manoktong yaka na porsea di ibana. Asa halak na makalunguton Yesus Kristus. Asa halak na makasiholi Tuhan Yesus Kristus. Edo halak na makasiholi makalunguton asini rohani debata na sasitong na. Dada holan si humisiki nagabe hataridaan asini rohani debata. Alay, Yesus Kristus ido sa sitong na hataridaan ni asini roha ni debata. Asa marhiti hatan ito hataon. Urian ito hatan na pinahamalu tata Yesus Kristus di igul dos siya tonga-tonga ni ngulutaon. Roha makabiyari debata sinaki. Ido dalad dihita laho makalunguton asini rohana. At tongahan na boy ta ulahon di tonga-tonga ni parangulutaon. Taingot matutu pangaripunan na binahen ni si Salomo di buku Parjamita. Pangaripunan ni sudi poda naong itay bigay odo. Hadi doko disi habiari debata jalaradoti akatonana ay ido inana singoton ni ganub jolma. Ido pangaripunan habiari debata jalaradoti akatonana. Takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya. Asal boy dohonota maka biari debata dada gabe bamololo morohaku huulahon molodang lo morohaku pedang huulahon. Daksong di prinsipna. Ale prinsipna di si kewajiban, keharusan ikon marhata ikon deibana.
Jala di paingo de hita tutu baga-baga ni debata mari hite panurirang na di maliake bidutolu. Alai bicar do anggo dihamu akan namakya biari guarhu mata nyari ni hati goran mardongan hahisaro di lenggom ni habongna. Adong baga-baga ni debata. Dia akan makabiari ibana. Ya. Tetapi kamu yang takut akan namanya bagimu akan terbit surya kebenaran dengan kesembuhan pada saya. Sudedo hita makalunguton ni. Dangi? Sudedo hita makalunguton kesembuhan sinakin. Sudedo hita makalunguton hahisaron. Ala lujado hita tutu na madalani nguluan. Lujahian. Ala ni perlu adong naboy mangubati hita. Perlu adong naboy pahisar ho kita mo say asa sumuang gugot. Di dia dapat hitay, di hepeng tanagudangi do, di mas berlian natapakkay do, unang itorpos rohamuna, molopo lang sa takar mas dilamari muna, tepos mahorohak. So nang mahotodik ko ngago mas sa takar di jabu, ngago deposito di bank. So nang mahotodik ko nga na jabatan amat ta jabu nami. Anak ko namin nung agabe general, sonang maho. Ido na kabe jaminan dihita? Tidak. Parsatokinan. Ya. Daktar paluan ni hita. Naboy palohok kita, ima holan debata sadi. Asa mariti hatan dito hatod dito gyud do hita. Laho mangauhon tutong-atongan ning ulutta. Dinaido nai ay nol do mata ni Jehovah tuaka na makabiari iban. Allah memperhatikan, mata Allah tertuju, Allah memperhatikan setiap orang yang takut akan Dia. Lomodo rohamu dari para tete Tuhani. Lomodo rohamu akan dari pudi di para tete Tuhani. Ya. Semua ingin diperhatikan oleh Tuhan, betul? Semua ingin dilihat oleh Tuhan. Jalek kota perhatu do. Nol do mata ni debata. Mana tap do debata. Tuhita akana makabiari iban. Asa marhite padohanon. Dohanot tamatutu tu bagasan ngulut taon. Debata na manatap natap ho. Debata na marnidaho. Debata na mangatoi ho. Ima debata na uboto saluhut narikot di golum. Ima debata na hadir naro tutonga-tonga di ngolum. Ibana na uboto parsoryommu. Ibana na uboto aka persoalanmu. Ibana na uboto na ngalut di ngolum. Ibana do na manangihon anggo hanggukmu. Ibana do na parade akan narikot di tonga-tonga ni ngolum. Debata naro tu ngolum. Ibana do na paradihon asini rohana dihon. Asadanga dong tidak lihat bedihita lahom madaw sian ibana dang adong besi lihat dihita dang marsi lihat behita lamadokon dang adong do petiki kuroto ado pamiale Tuhan dang ibana do na boto ibana do na manangihon saluhut aka alu waluta. Asa hotdo ibana rodi saliling ni liling na madungani hita songon padan Tuhan Yesus ti hita say dong anak ko do hamu rasi rasa ro ajal ni hasiangano. Amin. Martanya kita. Mauliate situtuma rohanami diho ale debata amanami na toktong marnida hami sian habang sami nama natap hami jala dang holip hami sian adopanmu di atoy hodo sude narikot di hami dang adong nasalpu sian jolomi mauliate situtu rohanami diho ale debatanami sai pargogoy mahami laho mamiop hatami di tonga-tonga ning ulo nami. Asat margogo hami jala terbaik kami maka biari ho sahat ro di ujung ning ulo nami.
Asa na hola koma na gabi pangululan nami. Asa hola koma na pangasahok kami dito nga tonga ni parngulo nami. Asa molo pegudang na pinarade ni Portibyon. Naboy mangurupi kami. Alehoma na pangasahok kami di parnguluan namin. Asi maroham ale Tuhan debata ama nami. Say pargugoy kami. Di saluhut perdalanan ning ulo nami. Dinahubulus kami akka hamolon. Dinahuadopi kami akka sitaonon. Akka parukilon. Jala dina huay kami akka parsahiton ng hagaleon. Sa tuhodo kami mapurus. Jala tuhodo kami ro. Pasahaton sa luhut nay. Ay hodo huhasi holi kami. Jala hodo dihalumuton rohanami. Natuk paluaho kami siyan sa luhut nay. Atong pargugay kami dinamadalani ari-ari na pinasahat mon. Asa satro di ujung ningolo nami. Tok-tok kami gabi halak na satia. Songon na posom si Abrahami. Maulyate madiho ale amang nabasa. Di bagasan goar hinakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Martangiang kami. Amen. Marede hita. Tani debata na makobasi rohata, lao sumabahon piliata, tatangi humanatar surat di Oda, sian Raja Salomo bidutolu, ayat sia rodi ayat 10 sonom mahatani tuhata. Pasangka majahoba marhite sian hamuraunmu, dohot marhite sian patumonaan nisadok pangomuanmu. Jadi marsipijut ma akka sopom, jala sirnip tuak anggur akka pangilangammu. Amin. Tapa sahat ma piliata.
Kita mahita jongjong salut. Ta poduk marohata, ta sobahoma pileton tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, di parhato potorhanami dosian uduk ni rohanami, hodong mul dinasa ulibasa na muliutus. Bison ho pasahat hami do pilihan hamoleton nami tuho, say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namyon asa gabedalan panidangion parsauran dot ulaun asini roha di huriamon. Bahen mangulo nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaonmu, holong hasitongan dohot hadamionmu di sadok portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asa setoktong madok moliate tuho, di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasara ilehon mi tondironi pataku osadot dogoki rodi salut artaku papasaha ikaw rasa saklo Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadiama goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadaron hangoluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Ay rodona buna haraja dohot hagogon rodi hasangon saleleng ni leleng na amen. Mulak maho di bagasad dame, habiari ma debata, ainol nol do matana mana tapho, jalo mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaur homma todina tubur todim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.